Nuummi ulluunerani paaqqinnittarfinni sulisussaaleqipput. Pilunnguaq Egede Enoksenip meerai marluk Nuummi ulluunerani paaqqinnittarfimmiittarput. Sulisussaaleqisoqangaarmallu meeqqerivimmi ikiuukkiartortariaqarsimavoq. Meeqqerivimmi ikiuuppunga. Angerlarama qasorsuarlunga. Nersunaqaat sulisut. Sapaatip akunnerata naalernerani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Pilunnguaq Egede Enoksenikkut meerai marluk Nuummi ulluunerani paaqqinnittarfimmiittarput. Ulluunerani paaqqinnittarfinni sulisussaaleqisoqangaarmat arnaat meeqqerivimmi akunnerni pingasuni ikiuukkiartortariaqarsimavoq. Aap, ajunngilaq massakkut. Pilunnguaq Egede Enoksen uinilu meeraat. Aajuna aamma angajulleq. Aajuna inuujuk. Nuummi ulluunerani paaqqinnittarfimmiittarput. Ukiuni sisamani meeqqerivimmiittuutitaqarnerminni. Sulisut allanngorartorujussuusarput. Ilaanni soorunami iluaallattarput, aamma toqqissisimanartorujussuusarput iluarsigaangata. Piffissamili kingullermi taamaattoqanngilaq. Paniatami meeqqeriviani inimi meeqqat 20-t missaanniittut sulisup ataatsip inini marlunni meeqqat katillugit 40 tungaannoortut isumagisariaqarsimavai. Taamaattoqaraangallu angajoqqaat aalliaarsinnaasut aallertariaqartut ilisimatinneqartarput. Arlaleriarlutik taamatut allannikuupput, aamma paasinarpoq. Meeqqat tamakkiisumik isumagineqartariaqaramik sulisut amigarpata toqqissisimananngerujussuarpoq. Pilunnguaq Egede Enoksen suliffimmini suliassaqaraluarluni akuerisaalluni maajip arfineq-pingajuani soraajaarluni meeqqerivimmi akunnerni pingasuni inimi meeqqat 20 tungaannoortuni sulisorlu ataasiinnaasumi ikiuuppoq. Iserama suli pausersimanngitsoq oqarfigivara: Illit pauserniarit, uanga meeqqat isumagissavakka. Taava ilai qissattut, ilai arpaqattaartut, ilai gangimukartut. Soorlu tamaavimmik nakkutigissallugu ajornartorujussuuvoq stressernarlunilu. 3 tiimiinnaq meeqqerivimmi ikiuuppunga. Angerlarama qasorsuarlunga. Nersunaqaat sulisut. Pissutsillu taamaanneri perorsaasutut ulluunerani paaqqinnittarfinni sulerusukkaluartunut aamma ilungersunartarpoq. Pipaluk Olsen perorsaasutut ilinniarnini siorna naammassigamiuk Nuummi meeraaqqeriviit ilaanni sulilerpoq. Sivisunngitsumilli. Qaammatini pingasungajaannarni sulereerlunga aalajangerpunga soraarniarlunga pissutigalugu. Qaammatit taama ikitsigisut timinnut sakkortuumik kinguneqarnera malugisinnaalerakku. Pipaluk Olsenip meeraaqqerivimmi inimi ataatsimi 12-inik meeqqanik inissaqartitsisumi sulinermini nalaattarsimasani assersuusiaraa. Amigartilluta atorneqakulasorujussuuvoq sulisut stueni tamarmik ataatsimoortillugit, soorlu pingasuinnaanikuuvugut qasseriarluta, sulisut pingasut meeraararparpassuit. Taamalu nalaattaqaraangamik uippakajaarnartarnera Pipaluk Olsenip oqaluttuaraa. Nerisittagaapput, paarnulerlaajupput, pisunniarsarisuupput, nangilersugassat innartitassallu. Sulisut pingasuinnaanermi stresserni tassani misiginartorujussuusarput, uippakajaalertarpugut, tassanilu aamma tunngaveqarnerpaasorivara sulisut kukkuluttorsinnaanerat. Ulluunerani paaqqinnittarfimmiittuutitaqartumut uteqqeriarutta. Pilunnguaq Egede Enoksenip meeqqani meeqqerivimmut sulisukisaartumut tunniuttariaqartarneri toqqissisimanartannginnerarpaa. Tunniunnissaa nangiarnarluni. Ullormut sulinitsinni ingammik uanga eqqarsaatigeqqajaasarlugit qanoq innersut aajaarusunnartarlutik. Sammisamiiginnassaagut. Nuummi ulluunerani paaqqinnittarfinni sulisussaaleqisarneq Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfiit ulluuneranilu paaqqinnittarfiit immikkoortortaqarfianniit ilisimavaat. Pitsanngorsaaniarlunilu maanna aaqqiissutissanik ujartuineq ingerlanneqarpoq. Sulisullu aallaakkaasunngornissaat anguniagaavoq. Takorluukkat tassaniipput. Meeqqeriveqarnermi pisortap angajoqqaat meeqqatik meeqqerivinnut sulisukisaartunut toqqissisimanatik tunniuttariaqartarneri paasisinnaalluarpaa. Tassa ajoraluartumik ilaatigut nalaanneqartarpoq. Atorfiit inuttassarsiornerannut tunngatillugu unammillernartut iligisarpaat. Nuummimi ulluunerani paaqqinnittarfinni perorsaasut 82-it pisariaqartinneqarput. Taakkunanilu atorfiit 42 novembarimi inuttaqarlutik. Sulilu atorfiit tamakkiisumik inuttalerneqanngillat. Akissarsiallu naammagineqannginneri ilaatigut pissutaalluni sulisussaaleqisoqartartoq kommunimit nassuiaatigineqarpoq. Qimaasartut perorsaasut socialhjælperillu amerlanerpaat akissaatitigut tunngaveqarsorivara allamut nikittarnerat. Taannaannaanngilarli. Qaammat tamaviisa aasarpagut meeqqerivinninngaanniit. Meeqqanut pinerliisimannginnermik uppernarsaammik pissarsiniarneq aamma ilaatigut sivisusinnaasoq Ane Maria Lynge Møllerip oqaatigaa. Sapaatimmi akunneri pingasut angullugit utaqqisoqartarpoq. Taamaalilluni soqutiginnilluni sulerusulluni saaffiginnittoq allamik suliffittaareersimasarpoq. Taamaalilluni aamma annaasarlugu. Akissarsiat pinerlissimannginnermullu uppernarsaatit kommunimiit akisussaaffigineqanngillat. Aaqqiivigineqarnissaallu pisortap kissaatigaa. Unalu pilersaarut tunngavigalugu aaqqiissutissat namminneq aaqqissinnaasatik kommunimit allanngortissinnaasatik suliaralugit maanna aallartippaat. Assersuutigalugu perorsaasut sapaatip akunneranut piffissami sivikinnerusumi sulisinnaasut meeqqerivinni tamani sulisorineqalersinnaalernissaat. Aamma sulisooreersut ilinniarsimanngitsut suliinnarlutik ikiortitut ilinniaqqinnissaat ukioq manna aallartinneqartoq sakkussaalluarsoraa. Taanna qulakkeerinninniartussaasuussaavoq sulisunut paarinninnermik. Allatigullu aamma aaqqiissuteqarniarput. Sukkut tamatigut ersarissaarusuppavut soorlu massakkut sulisussarsiorneq qanoq pitsaanerusumik ingerlassinnaanera vikaarinut tunngatillugu. Ilinniartut uku aasaanerani sulinngiffeqarnerat aamma tiguarniarlugu nittartagaliarniarsarivugut, taamaalilluta kajungerititsilerluni taakkuninnga immaqa sullersitsisinnaasunik. Pisortallu aamma piginnaanngorsarnissaat anguniakkanut ilaavoq. Soorlu ulluunerani paaqqinnittarfinni pisortat ingerlatsilluartut meeqqerivinnut allanut iluatsitatik ingerlateqqinnissaat anguniarlugu qaammammut naapisinneqartarput. Ukiamullu aamma pikkorissartinneqassapput. Pilersaarutit massakkut ingerlanneqarput. Taakkua aamma neriulluartitsipput uagutsinni qanoq taamaalillutik pisortap sulisunik paariinnarnissaanut tunngatillugu sakkussarsiorfigisinnaaneraa. Nuummi sineriammilu sulisussaaleqineq pissutigalugu najugaqqimannagu perorsaasutut ilinniarnissamut periarfissat Namminersorlutik Oqartussanit SPS-imiillu misissorneqarnissaat aamma pisariaqalersoq Ane Maria Lynge Møller isumaqarpoq. Nutaarsiassat naatsut maanna saqqummiutissavagut siulliullugu tarnikkut ikiueqqaarnermik suliniummik nutaamik aallartitsisoqarnera pillugu nutaarsiassiissaagut. Kalaallit Rødkorsiat nunatsinni inuusuttut inuunermi artornartunut pingaartumik imminut toqunnermut tunngasumik oqaluuserinninnissaanut pikkorinnerulersitsisussamik tarnikkut ikiueqqaarnermik suliniummik nutaamik aallartitsivoq. Suliniut nalunaarusiamik Qamanimit MIO-p siorna suliarisaanik aallaaveqarpoq. Kisitsimmi kingulliit takutippaat inuusuttut 18-it 29-nut ukiullit pingajorarterutaasa missaat piffissap ilaani imminut toqunnissaq eqqarsaatigisimagaat. Tallimaraarterutaallu imminut toqoriarnikuusimasut. Nalunaarusiami kalaallit meeqqat inuusuttullu amerlasuut ulluinnarminni unammillernartitaanik apersorneqarput. Suliniut ataatsimoorussaq aasaru aallartissaaq ukiunilu sisamani aallutarineqassalluni. Tusass 142,1 millioner koruuninik sinneqartooruteqarnini marlunngornermi saqqummiuppaa. Siornarniillu 31,1 millioner koruuninik annertunerusunik sinneqartoorput. Tusassip marlunngormat ataatsimeersuarnermi saqqummiussinerminni sinneqartoorutit 87,6 millioner koruunit piginnittuminut, tassa Naalakkersuisunut utertinneqassasut paasissutissiissutigaa. Nipisanniarneq aqutsiveqarfimmi 1A-mi, tassa Qasigiannguani, Ilulissani, Qeqertarsuarmi, Uummannami aammalu Upernavimmi ullumikkut tallimanngornermi unnuap qeqqaliivinnerani, tassa nalunaaqutaq 23.59 unitsinneqassaaq. Aqutsiveqarfimmilu pisassiissutit nungulermata nipisanik tunisisinnaaneq aamma piffissami tassani kingullertut periarfissaassaaq. Aajuna politeeq qimmilerluni Qaqortumi ullumi ujaaseqataasoq. Arnaq 35-nik ukiulik Qaqortumi 2021-mi tammarpoq. Angullu 35-nik ukiullip arnamik toqutsisimanerarluni politiinut februarimi saaffiginnereersorlu politiit Vatikanparkenip eqqaani assaallutik ujaasigaluarput nassaarnatilli. Aputaarummat qimmit atorlugit ujaasisoqaqqilersoq politiit ullumi nalunaaruteqarput. Qaqortumi aputaarummat politiit silami misissueqqissaarnertik nangeqqippaat. Qaqortumi politeeqarfimmi immikkoortortami aqutsisoq politikommissæri Søren A. Hansen tusagassiuutinut nalunaarummi ima oqarpoq. Silap kiannerulernerata misissueqqissaarnitsinnik qaammatialuit matuma siorna unitsikkallakkatsinnik nangitsisinnaalersipaatigut. Taamaammat Vatikanparkenip eqqaani illoqarfimmilu sumiiffinni allani isaannatsinnik takusinnaanngisatsinnik piffissami aggersumi qimmilerluni misissuisoqassaaq, Søren A. Hansen oqarpoq. Arnaq 35-nik ukiulik Qaqortumi 2021-mi novembarimi tammarpoq. Naalli politiit, qatserisartut, Issittumi Sakkutooqarfik namminerlu kajumissutsiminnik peqataasunik ujaasigaluartut suli nassaarineqanngilaq. Politiit qimmilerlutik ullumimiit sapaatip akunneraagallartoq Qaqortumiissapput. Nunat suliffissuaqarfiusut arfineq-marluk G7-imik taaneqartartut siuttui Japanimi illoqarfimmi Hiroshimami qanimut naapeqatigiillutik ullumi ataatsimiipput. Ataatsimiinnerillu sapaat ilanngullugu ingerlanneqassasut Ritzau allappoq. Takusinnaasatsinullu nunat pissaanilissuit siuttui peqataapput, soorlu USA præsidentia Joe Biden peqataasoq. Siuttullu qanimut naapinnerat iluatsillugu Hiroshimap sorsunnersuup aappaani 1945-mi atomimik qaartartuliamik qaartartumeerineqarnerani ajunaartut ikilingaasullu ullumi eqqaaniarpaat. Ukrainemilu sorsuuttoqarneranut atatillugu Ruslandip atomimik qaartartulianik atuinnginnissaa anguniarlugu iliuusissat ataatsimiinnerminni ilaatigut eqqartussagaat Ritzau allapportaaq. Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky Japanimi ataatsimiinnerannut atatillugu attaveqaatit aqqutigalugit peqataasussaagaluarpoq. Zelenskyilli ullumi Saudi Arabiamiittoq Japaniliarniarluni aalajangerpoq. Ukrainemi pillugu aalajangiinissat annertuut pisussaapput, tamannalu tunngavigalugu qanimut peqataanikkut Ukrainep soqutigisaasa anguneqarnissaat pingaartinneqartoq Ukrainep naalagaaffiata isumannaallisaaniaqatigiivineersoq Oleksiy Danilov ilisimatitsivoq. Assiliisartup Sisimiuneersup Inuuteq Storchip assilisai kalaallit ulluinnarni atugaanni kulturiannillu oqaluttuartut ukiup tulliani 2024-mi Italiami Venedig Biennalenimi Danmark sinnerlugu saqqummersinneqartussanngorput. Nunarsuarmi saqqummersitsisarfiit annersaasa ilaanni nunatsinneersumik aatsaat saqqummersitsisoqassaaq. 33-nik ukioqartup Inuuteq Storchip assilisarisartagai Københavnimi Nordatlantens Bryggenimi ulluni makkunani saqqummersinneqartut ilaat uani takuneqarsinnaapput. Venedig Biennalenimi saqqummersitsisutut toqqagaanini tusaqqaaramiuk tupaallaatigisimannarpaa. Siullermik eqqarsaatigiga imaappoq, akisussaaffik annertuallaangajapporluunniit uannut annertunermik una biennaleq. Inuuteq Storchip Venedig Biennalenimi aappaagu saqqummersitsisutut toqqagaanera pillugu naalagaaffiup eqqumiitsulianut Aningaasaateqarfianiit ilaatigut ima tunngavilersuisoqarpoq. Inuuteq Storch inuusuttuuvoq eqqumiitsuliornermik imaannaanngitsumik piginnaasalik, qanga pisimasut maannalu pisut ataqatigiissinneqarsinnaanerinik assitigut oqaluttuallaqqissoq aamma nammineq inuiaqatigiillu kinaassusaat pillugit allat assilisaat namminerlu assilisaminik kinaassusiisartoq. Eqqarsaatigilerujussuara ilumut eqqortumik toqqaanersut kisianni eqqarsaatigilluariarakku periarfissaq annertuvoq. Aatsaat siullerpaamik Danmark sinnerlugu nunarsuarmi eqqumiitsulianik saqqummersitsisarfiit annersaasa ilaanni nunatsinneersumik saqqummersitsisoqassaaq. Saqqummersitsisussanngornini nunatsinni eqqumiitsuliortunut allanut iluaqutaassasoq neriuutigaa. Kisianni aamma uannuinnaanngitsoq iluaqutaanissaa assut neriuutigivara aamma Kalaallit Nunatsinni eqqumiitsuliortuut pikkoreqigamik neriuppunga aamma eqqumiitsuliortoqatinnut sunniuteqarumaartoq. Inuuteq Storchip assilisanik eqqumiitsuliani makkua Nordatlantens Bryggenimi ulluni makkunani saqqummersinneqartut Venedig Biennalenimi ukiup tulliani saqqummersissanerlugit massakkut oqaatigisinnaaginneqarpaa. Saqqummersitsisussanngorninilu nunatta isiginiarneqarnerulernerani kinguneqassangatippaa. Uannuinnaanngitsoq kisianni aamma nunatsinni imminut isigisariaatsitsinnut kisianni aamma nunani allani ilisimaneqarnerulernissatsinnik tassuuna pingaaruteqarluarpoq. Assilisaminik eqqumiitsuliortartoq Inuuteq Storch pillugu paasisassarsiortoqarusukkuni nittartagaa inuuteqstorch.com iserfigalugu paasisassarsiortoqarsinnaavoq. Tamakkuupput uagut Qanoruumiit nutaarsiassaatigut. Tallimanngornerup unnukkuani TV saallugu unnuk killisaarutissaqarpusi. Unnialu nalunaaqutaq 8-nut Nanortalimmiut Upernavimmiullu aqagu arfininngornermi unammiuaarnialersut. Isiginnaarluarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.